Nan zate nan dam cio hai maw? Tuzan ah lungawinak le thil pakhatkhat kan awngmin ding tikah hin sualfolhnak hi um ṭheu timi hi, harsatnak hi kan tong ṭheu timi khi ziangtin kan phisin ding ti tuzan ah forhfialnak i ka thawpiakmi sisehla kan zoh tlang ding. Bible ka siar ta ding. Dungthluntu a tumpi 4 a fate kuruan 8nak ihsin ka siar ding. Na kut cak le na remruahnak in cangsuak leh dingin na rak khiah ciami kimter dingah a si. Atu ah Bawipa zohhnik, an mihro reronak hi hmin sin aw. Na siahhlawh le pawl in ralṭha zet ih na thu an sim theinak dingah a bawm hai hram aw. Na siahhlawh thianghlim Jesuh hmin in midamter dingah le hminsinnak pawl le mangbangza pawl tuah dingah na kut pharh hram aw, tiah thla an cam. Nasa zet ih thla an cam ṭheh tikah an umkhawmnak hmun cu a hnin. Cule Thlarau Thianghlim in an zatein an khat ih ralṭha zet in Pathian thu an sim. Dungthluntu pawl san ih harsatnak an ton zia khi. Curuangah minung hi hlawh kan tlin ding tikah hin le leitisa dan khalah thluasuah kan don dingah lungawinak kan par a thlen ding tikah hin dotu kan nei ringring. Satan pa in nasa takin minung hi thil ṭha kan par a thlen ding tikah hin nasa takin Satan pa in a thei ti ka han ta ding. Hlanlai ah US ram kan feh hlan te ah hin kan feh zik tipsun hrawng ka feh ding si thlang. Khami cia ah kan fapa te hi kum 4 lawng si lai. Khami kha inn tang ih nauhak pawl tawng khan an leknak ah khin an lek man si lo. Inn tlun ah an unu thawn rak um. Khami inn tang ih nau an fanu kha amah nat a nei ciami rengreng si. Khami kha si ih inn tang ih nat a nei ringring ciami kha a na thut ih khami kha inn tlun lak ih um ih ka fa le pawl kha zianghman thei lo mi kha a puh. Sizung an va feh. Cucu amah nat nei ciami si, asthma neimi si. Khami khati vek hin an puh men cu. Khati vek in Satan pa in hna ṭuan thei. Ziangruangah tile khami khi a Pathian thu thawn khal a sign lo kan ti nain, a sign, ziangruangah a sign tile cu zumtu kan si ruangah hin minung hi a sersiammi kan si tikah khan Satan pa nih khin hi vek tete khal khi rongbawl lam cu si lo nain, a minung pawl thil ṭha kan ton ding tikah le thil ṭha kan ngah ding, kan don ding tikah hin Satan pa khan iksik thei zet. Khun ṭha ong ding si maw, samboi ong ding khal siseh, sipuai awngmin ding khal, leitisa lam ih thil pakhat kan awngmin ding khal le hi Satan pa in iksik zet maw ti kha kan theih a ṭul zet maw? Thlarau lam thu lawng si lo. Mi Satan pa in iksik thei zet ti khi zumtu pawl kan fimkhur ṭul zet. Curuangah harsatnak kan ton tikah Bawipa kan vuivai ṭheu. Thla ka cam ringring si nain maw, ziang si, ziangtin aw, humhim ding in ka fale hrangah nitin thla ka cam nain, malsawm ding in thla ka cam nain, an ngol in thla ka cam nain, tu cu ka peih lo a ti, ka fanu, ka fapa thih lonak dingah thla ka cam nain. Davida nun khi zoh le hnik uhla, a fapa neihsunte a thih hlanah khin thla a cam rero, a dil rero nain. Asinain Pathian in a pe cuang lo. A thih hnu ahcun dai a bual ih lungawi zet in rawl a ei men. A khawnbawl tawh puan a ziangruangah so a thih hlanah puan burisia sin in thla na cam. Tu ah maw, a thih hnu ah maw khatin na um. Lungawi zet in, dam zet in khatin na um. A thatho zet in na um. A ṭul nawn sa a thi zo si, Bawipa in le zo si, ziang cu thla ka cam ṭul nawn, ziang cu ka riahsiat ṭul nawn, ti thang maw, ti vek si cu maw. Curuangah minung timi hi kanmah nih hin, kanmah lam ah cun tikcu caan cu a kim ringring, Martha le Mari vek kan si. Curuangah Bawipa ih tikcu caan kim hi kan ngak thei lo ṭheu. Tikcu caan a khua tlai dah lo cun Pathian timi kan thei hngilh ṭheu ih Bawipa in pe lo hmang, in ling hmang kan ti ṭheu. Curuangah hin sualfolhnak hi kan tong hmaisa ṭheu. Satan pa nih i nasa zet in in iksik to, thil ṭha kan parih a thleng dingmi hi Satan pa iksik ruangah hin Pathian ih kan hrangah a timtuah ciami kan parih thil thleng dingmi, laksawng in pek dingmi, a thluasuah dingmi, leitisa lam siseh, thlarau lam siseh, thluasuah kan don dingmi Satan pa a thei cia ruangah hin kan parah hin iksiknak thawn ziangtinkim khi Satan pa nih a block theih sung hmuahhmuah khi block rero, kan fale hmang in maw, kan nupi hmang in maw, kan pasal hmang in maw, a phunphun kan company hnaṭuannak lam hmang in si maw, thil khi harsatnak phunphun khi kan thil ṭha don dingmi khi dong thei lo ding in dawnkham ding khin harsatnak in pe ṭheu. Khami harsatnak kan ton cia ah khin kan vuivai ngah pang ṭheu. Poi dan cu khami khi kan theithiam ngah lo ṭheu cu maw poi dan hi maw? Cumi cia ih ruangah khin Jonah khin ziang a ti ti le, Jonah bung 2 cang 9nak ah ziang a ti ti le, Jonah in ngapi pum sungah khin a um lai ah khin, in rundamtu le in humhimtu cu Pathian amah lawng a si maw tiin khin tabaw pauh maw a thei fiang cia. Hi vek harsatnak thihnak ihsin tipi thuanthum ah an hlon ih thihnak ihsin keimah in rundamtu cu tiin ngapi pum sung a thlen theinak kha Pathian in keimah in rundam si maw tabaw a pauh ve cia ah khin ngapi in tipi thuanthum kap ah a ka ihsin a khak maw khi a luak men maw kha ka ti. Cuvek in kannih kha hi harsatnak pawl hmuahhmuah hi Pathian ih remruat a si ti kan theithiam hlan sung hmuahhmuah cu kan mit a caw tinak si thlarau ram. Curuangah Pathian remruat a si tiin kan theithiam ahcun tuar dan kha kan thiam ding ih Pathian khal in thluasuah khal theihthiamnak kha in pek vivo ding ih tuar dan kan thiam vivo ding ih buainak khal a um lo ding ih harsatnak ah khal Bawipa hmel eng kan hmu thiam thei vivo ding a si. Curuangah hinah mitu Baibal kan siar vek in khi hlanlai ah zumtu hmaisa pawl khal khi harsatnak nasa tak in an hlawhtling ding tikah maw Thlarau Thianghlim hna a ṭuan ding tikah khin nasa takin zumtu hmaisa pawl an mission a hlawhtlin ding tikah hin Satan pa nasa takin hna a ṭuan. Zumlotu pawl hmangin Jesuh Khrih hmin in hna ṭuan nawn lo ding, thu sim nawn lo ding, a phunphun in an khap. A phunphun in an do, an dal maw? Kha zumtu hmaisa pawl khal khi an hlawhtlin hlan te ah khal khi. Cutikah an minung sinak an beidong ve, ziangtin so si thla an cam ve khi zoh duh kan siar leh ding. Na kut cak le na remruahnak in cangsuak leh ding ih na rak khiah ciami kimter dingah a si. Atu ah Bawipa zohhnik, an mi hro reronak hi hmin sin aw, an ti ve thlang maw kha, hmin sin aw ti rori in thla an cam ve thlang. Na siahhlawh le pawl in ralṭha zet ih na thu an sim theinak dingah bawm hai hram aw. Thla an cam ve. Harsatnak hi maw an tong lo si lo, zumtu pawl hi. An hlawhtlin hlanah khin nasa takin buainak an tong ve. Maw, na siahhlawh thianghlim, na siahhlawh thianghlim Jesuh hmin in midamter dingah le hminsinnak pawl le mangbangza pawl tuah dingah na kut pharh hram aw, tiah thla an cam maw kha. Nasa zet ih thla an cam ṭheh tikah an umkhawmnak hmun cu a hnin, cule Thlarau Thianghlim in an zaten an khat ih ralṭha zet in Pathian thu an sim vivo ti khi kan hmu thei si. Cuti vek si. An hlawhtlin hlan sung hmuahhmuah khun hatsai tiin bei an dong ve. Minung tampi cu harsatnak caan, beidong caan, ṭahnak, hacang rialnak, harsatnak kan ton tikah kan tuar thei lo minung cu. Mission cu thluasuah kan don tikah khi thluasuah kan phur thiam lo. Pahnih in a feh. Kan hlawhtlin lonak, thlarau lam ah kan hlawhtlin lonak le leitisa lam. thluasuah kan phur thei lo tikah khin kan thluasuah a block sal. Cun harsatnak kan ton tikah khin harsatnak kan tuar thei lo milai hin kan zangzer. Thluasuah hrimhrim hi kan phur thiam lo. Thluasuah kan dong tikah kha lungawi thu kan sim thiam nawn lo. Cun harsatnak kan ton tikah kan vuivai ṭheu, keimah ihsin thokin harsatnak fate kan tong. Mi in va relsiat cun, "Hetchet nang teh," ti thlang maw? Ai, mak tuk aw. Tunaite i Mizoram i nasa takin kan thei peng in khi online ah nasa takin a darh i tualthahnak um i a fanu i pa nih a fanu thattu pa cu thla ka cam a ti. Online rori interview nak ah khan interview hi zoh hrim tlak mi an si. Christian Nunmawi. Himi ka fanu thattu pa nih hi, aw ka Pathian a ti. A piangthar i nangmah a lamah a pan theihnak ding, a pianthar theihnak dingah a hmang riangri seh maw tiin thla ka cam. A pianthar theihnak tal ah hmang seh maw ti tal in khi thla ka cam. Phuba cu Bawipa nangmai ta a si, kei in phuba ka thei lo tiin thla ka cam a ti maw kha ti vek si. Curuangah kannih cu ha ai ah ha, hlanlai i Judah san lai i Bible hlun san lai vek, mit ai ah mit, ha ai ah ha ti vek rori. Kan natsiatnak, kan sinak, kan rel cun vut vit a rang a rang in hi zumtu e, zumtu lo e ti um lo. Pastor le pastor lo e, evangelist e, evangelist lo e um lo. Christian e, Christian e ti um lo. Nang e kei e si thang cu maw khi ai kha ti vek cun ziangti sa si harsatnak, Satan i harsatnak a tuahmi cu a khawng tuk sisi. Satan pa thang ah cun duh tawk in kan tal lut, kan lut rero. Satan pa in vokpi vaimim i kan litte tiin hlanlai evangelist thiam pawl litte, litte, la, la, la tiin vokte kan bum vekin Satan pa nih khatin in bum rero si ti an a lar kha nan thei lai ko ding maw a tam san. Khati vekin Satan pa i rawl ah kan awk ṭheh sisi harsatnak hi, harsatnak hi kan tuar thei lo. Khami harsatnak hi pah tlangtu le mittu zawn ah vekin a thei thiam, a thei ngahtu pawl hrangah cun hlawknak, kumkhua nunnak, lei khal le vanram an ti reronak cu cu si zumtu lai sa pawl in huaisennak an ngah. Aw, ka Pathian na si, rundam theitu cu ti a theih ve te khin ngapi pum sung ihsin a khak i nunnak, lei tisa, thlarau tisa damnak pahnih in double in a ngah cu maw kha. Zawn ah kha a tisa, a thlarau, a dam, a nunnak a ngah i Pathian thu lo in a nung ngam nawn lo. Pathian i fialmi a el ngam nawn lo si. Cu vek thiamthiam i zumtu hmaisa pawl khal khi ziang si. Harsatnak an tonmi khi Jesuh Khrih min in thusim nawn lo ding an timi pawl a phunphun hlanlai i Moses dan vekin a um, nan um lo si le tiin Moses dan vekin phuar an tum reronak pawl Pathian hnen an auh cun Thlarau Thianghlim in an khah cun kha vek pawl khal ṭih lo in maw? Pathian i Thlarau Thianghlim i an thuam taktak ngah ahcun huaisen takin an phuang i huaisen takin ṭih lo in an um i Paul in ziang a ti. Paul in Thlarau Thianghlim a khah hnuah ziang a ti. Kan hmuh le kan theihmi pawl thu cu sim lo le phuang lo in kan um thei lo si ti dungthluntu pawl. Kan hmuhmi le kan theihmi cu sim lo le phuang lo in kan um thei lo. Dungthluntu bung 7 cang 9 lo. Kannih cu Pathian thuruk phuangtu kha si ti. Kan hmuhmi le kan tonmi pawl sim lo le phuang lo in kan um thei lo ti. Huaisen zet in an phuang rero sawn men maw kha. Kha vek si hlawhtlinnak ti cu. Khami harsatnak i phen ah khin hlawhtlinnak a um. Curuangah harsatnak na tuarmi i phen ah khin nangmah kha lungawinak na ngah ding. Curuangah harsatnak ton tikah hin zumtu pakhat in harsatnak ton ve tein dungtolh cingcing lo. Thlarau Thianghlim thu kha cuti thotho. Tuni tuchun ah Thlarau Thianghlim hi na umnak kawhhran tin ah hin a um, a cangvai thotho. Baptist ah si maw, khuinak kawhhran ah si maw, a um khami kha huaisen tak in phuang mai aw. An duh le an dawi ding, an duh le an dawi le cu a dawi suak cu cun dawi si men seh, an dawi lo le cu um men, um mei ding, bawl suak le khal ṭul lo taktak ahcun. Asinain kha nan phuan theih lo i a lamzin um lo bembem a si cu suak mai. Thlarau Thianghlim thu sawn kha awi sawn ding. Thlarau Thianghlim lamzin a onnak nak a feh mai ding. Curuangah hmun khat lamzin a block si le cu hmun dangdang ah Pathian ong thotho ding. Jonah kha zoh ning uh, Jonah i nun hi zoh ṭhim ding si. Jonah khi amah i duhnak vekin a feh. Pathian thu a el. Gentile pawl nih Pathian thu a phuang duh lo a el. Nang khal na umnak kawhhran ah Pathian thu um, Pathian thu na rel duh zet. Asinatein Pathian thu na rel thei lo si le Pathian nih hmun dang ah khan a thur suak thotho lai ding. Na thu in a um ringring thei lo ding. Jonah khal amah a thu vekin a um ringring thei lo. Pathian thu a el rero nain Pathian nih a thur leh thotho, a phuangter leh thotho a thu kha Pathian hmai ah kan tlan thei cuang lo. Khuinak kawhhran na um khal le Pathian nih a ṭul te ahcun a la suak thotho ding. A phuangter leh thotho ding ti khi 100% guarantee si kha. Pathian thutak timi hi thup a thei lo. Pathian thu hi a thup a thei lo, a thup a thei lo si. Curuangah Gideon khi zoh hnik uh hlanlai ah. Pathian thu kan theihmi a thup rero hlanlai i an Pathian thu lungpuk sung i a thup rero pawl khi Pathian a hmang lo. Hlanlai ah khi Pathian thu khi an ṭih phang zet maw khi hlanlai cu hrem awk rero maltal, maltal hluah lo cu maw khi hlanlai khi cu zumtu hmaisa pawl khi cu lungpuk sung ah a thup rero pawl Pathian mi hmanmi an um lo. Gideon khi hlanlai ah khin zumtu a si. Mi i lungpuk sung ah an bihruk rero lai ah, ni cu hi leilet lam ah buh a sar rero men maw, khi ziang si buh hi, buh hi kan ti khi cu maw khi buh sang kan ti khi buh hi. Khati vek hawl in khi lo leilet lam ah hna ṭuan in khatin a cangvai rero khami lai kha Pathian a hmang mai cu kha. Khati vek si na ṭuan ṭul, cu lo maw thlarau lam ah kha a tinak si. Ṭuan ding, Pathian nih ṭuan suak ding in fialmi kan si. Khami khi to men a rem lo maw hla vek kha. To men, to men khi Pathian hmang cu na theih sunte kha fehpi, phuanpi cun Pathian pek vek, pek vek, pek vek si vivo ding. Curuangah dungthluntu pawl khal khi an lungawinak khi pakhat lawng a si lo. Lungawinak khi pek vet, pek vet vivo. Thlarau Thianghlim huaisennak kha an pek vet, pek vet, pek vet vivo kha tin si. Satan ral an neh hnuah sualfolhnak, tukfolhnak a tuar lo an si lo. An tuar hmaisa tete si maw? An tuar hmaisa tete. Direct in kannih cu Pathian rong kan bawl ve ten tuang par ding in tuang, tuang takin feh ding ah kan ruat. Tukfolhnak tete a um ta lo cun Satan i tukfolh tlak lo si ding cu Pathian rong bawl lo tinak. Satan pa huat ding khop i kan um hi cun aw, Pathian thutak kan phuang tinak si. Satan pa kha huat lem lo i minung duhdan zong kan phuang hemhem ahcun ziang Pathian rong bawl si lo ti kha. Milai rong bawl si. Mi huat kan lawh lo ahcun maw Pathian rong bawl kan si lo. Pathian rong bawl cu milai an hong ngei. Dotu kan nei ṭul. Dotu na nei lo le cu Pathian rong bawl si lo maw? Khati kho. Ziangruangah tile Pathian thu le milai thu cu do a si. Satan thu le Pathian thu do a si. Ngawngkul bat ka thei lo pi si. Cuti si. Curuangah ram lak ding, thlarau lam ah hlawhtling ding, nu hlawhtling ding pa cun dotu a neih a ṭul maw? Dotu a neih a ṭul. Curuangah donak kha neh theinak um sun cu Pathian lawng si ruangah dotu na neih paoh le thlarau lam ah na cak sinsin ding tinak si. Curuangah donak pa tlang thei dingah Bawi Khrih na kiangah um ringring a si. Ziangtik lai khalah Bawipa mi man thei lo a nei lo. Pathian na ṭuan ding in Pathian in na theih sunmi te kha fehpi phuanpi ding a duh a si. To men a rem nawn lo. Kan phuang ding, kan theih sunmi te Bawipa in a pek bet vivo ding a si. Nan zate Pathian in thlawsuahnak pe hram seh. Amen. Lungawi.